Үтүө киэһэнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэрибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Эбээн Бытантай улууһун Баатаҕай Алыыта нэһилиэгиттэн 30 километрдээх сиргэ бензовоз түҥнэһиннэ. Уматык төһө иэннээх сиргэ тарҕамта чуолкайданар. Горнай улууһун аҕа баһылыга Никита Андреев итиэннэ Бэрдьигэстээх уонна Одуну нэһилиэгин баһылыктара анал дьайыыга сулууспалыы сылдьар биир дойдулаахтарын кытта миэстэтигэр тиийэн көрсөллөр. Хаҥалас оройуонун Сиинэ остуолбаларыгар кыыллар уонна көтөрдөр популяцияларын чинчийэллэр. Айар кинигэ кыһата сыллата ыытар куонкуруһугар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саамай ааҕар улуус аатын Мэҥэ Хаҥалас ситистэ. Кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ Майаҕа ыалдьыттаатылар. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр бүгүҥҥэттэн эр дьоҥҥо волейболга Саха сирин чемпионата саҕаланна. Бүгүн күнүс 12 чааһы аһыыта Эбээн Бытантай улууһун Баатаҕай Алыыта нэһилиэгиттэн 30 километрдээх сиргэ 12 куб дизельнэй уматыгы тиэйэн испит бензовоз түҥнэстибит. Бу туһунан иһитиннэрии Саха Республикатын быыһыыр сулууспатыгар киирдэ. Уматык тохтубутун быһаарарга Сахаэнерго үлэһиттэрэ барбыттар, биир аҥарга диспетчер ыксалаах быһымайга хамыыһыйатын быһаарыытынан Ньиэп тохтуутун содулун туоратарга быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин көмөҕө ыҥырарга быһаарбыттар. Билиҥҥитэ уматык төһө иэннээх сиргэ тарҕамта чуолкайданар, быһылаан тахсыбыт сиригэр Саха сирин быыһыыр сулууспатын Дьааҥытааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээтин үс исписэлииһэ айаннаата. Чугас илин дойдуларыгар хаайтарбыт Саха сирин гражданнарын айманымаҥ, ыксаамаҥ диэн ыҥыраллар. Республика тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, билиҥҥи кэмҥэ Дубай уонна Шарджа аэропортарыттан Emirates уонна Fly Dubai авиахампаанньалар үгүс көтүүнү тохтоттулар. Оттон министиэристибэ биир дойдулаахтарыгар Арассыыйа тас дойдуларынааҕы тэрилтэлэрин уонна олохтоох былаас официальнай иһитиннэриилэрин кэтииргэ сүбэлиир. Итиэннэ дьон элбэхтик мустар сирдэригэр сылдьымаҥ диэн ыҥырар. Онуоха суһал линия үлэтин саҕалаата, нүөмэрэ 8914 109 83 12. Ханнык эрэ аҕайала кыралаан, ханнык эрэ сирдэргэ 4-5 игин оскуола кыйын түспүтэ баһылааҕа. Туора баһаардар игин буолбуттара. Так в целом ПВО нырыкчат үлэлиир 96 бырыһыан барытын тохтоппуттара. Халлааҥҥа уже эһээһэллэр, онно биһиэхэ туох да көрөн кэлбэт. Вот. Ол иһин обстановка спокойная диэхпин сөп. Киин куоракка Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕа ыытылынна. Мунньах биир сүрүн бэбиэскэтинэн өлгөм хаар уонна муус халыҥын харгыһа буолла. Маны тэҥэ 2026 сылга халаан уутугар бэлэмнэнии тиэмэтэ таарылынна. Бу боппуруоһунан сорох хоту улуустарга үөрэтии үлэтэ ыытыллыа. Вице-премьер билигин бары өрүстэр кутталлаахтарын бэлиэтээтэ. Ол эрэн үгэс быһыытынан сүрүн болҕомтоҕо Халыма, Индигиир, Өлүөнэ өрүстэргэ уурулларын эттэ. Бу вопростар биһиги Ил Дархаммыт правительство болҕомтотугар куруук бар. Сыллата буолар түгэннэр. Онуттан бүгүн биһиги Главное управление МЧС России Республика үрдүнэн информациятын иһиттибит. Маны тэҥэ кэккэ федеральнай органнар этиилэрин эмиэ иһиттибит. Биһиги билигин ити вопростарга үлэлэһэбит. Онуттан үгүс вопростар харгыс буолан тураллар бу үп-харчы уһугуттан. Онуттан төһө да оннук түгэн баарын үрдүнэн биһиги итинтэн иҥнэн туруохтаахпыт уонна вопростары быһаарыахтаахпыт. Кулун тутар бастакы күнүттэн коммунальнай өҥө иһин төлөбүргэ саҥа быраабылалар киирдилэр. Ол курдук өҥө иһин төлөбүрү ый 15 чыһыылатыгар диэри ыытыахха наада буолар. Онон квитанциялары бастакыттан бэһис чыһыылаҕа диэри биэриэхтэрэ. Маннык саҥа быраабыла онус чыһыла кэннэ хамнас ылар гражданнарга коммунальнай өҥөнү кэмигэр төлүүргэ табыгастаах буолуо. Оттон пение эмиэ урукку курдук 30 хонук хойутааһын кэннэ ааҕыллан барыа. Кварплата төлөбүрүн бириэмэтигэр төлөөбөтөххүтүнэ, 31 күнүттэн пеня ааҕыллар. Холобурдаан көрүөххэ, олунньу ый кварплата төлөбүрүн кулун тутар 16 күнүттэн муус устар 15 күнүгэр дылы пеня ааҕыллыбат. Ол гынан баран, муус устар 16 күнүттэн хас биирдии просрочка күнүгэр пеня ааҕыыта саҕаланар. Онон икки ыйтан тахса иэстээх буоллаххытына, коммунальнай өҥөнү араарыахтарын сөп. Ол эбэтэр поставщик услуг бу өҥө дьоҥҥо олохторугар кутталы үөскэппэт буоллаҕына араараллар. Холобурдаан эттэххэ, уоту араарыахтарын сөп. Бүгүн Аммаҕа бырабыыталыстыба ааспыт сыллаах үлэтин отчуота түмүктэннэ. Үс күн устата улуус бары нэһилиэгэр икки бөлөҕүнэн сылдьан билиһиннэрдилэр. Олохтоохтор бары нэһилиэктэргэ көхтөөхтүк кыттан, төрөөбүт улуустарын, түөлбэлэрин сайдыытыгар араас долгутал боппуруостарынан кыттыыны ыллылар. Маны сэргэ бырабыыталыстыба, министиэристибэ бэрэстэбиитэллэригэр тус кыһалҕаларынан приемҥа сырыттылар. Аммалар бырабыыталыстыбаҕа сыллата туруорсар боппуруостарынан олох-дьаһах ыйытыктара буолаллар. Ол курдук хас нэһилиэк аайы киин ититии ситимигэр холбонуу, социальнай эбийиэктэр тутуулара, суол-иис боппуруостара инники күөҥҥэ тураллар. Ону сэргэ сүөһүлээх-астаах дьон тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх ыйытыктаах буоллулар. Бүгүҥҥү отчуоккаттан мин ити үс боппуруоһу биэрбитим. В принципе, это тыабыт сирин икки вопрос барытта иһин сөптөөх оҕо сөппүөт ыллым. Онтон үһүс вопрос тыаһыбыт сирэ туох инникилээҕий, туох кэскиллээҕий диэҥҥэ то мин санаабар то аһары астыммат эппиэт ыллым. Түмүк күн отчуот икки бөлөҕө Амма нэһилиэгэр үлэлээтэ. Нэһилиэк олохтоохторун биир ордук долгутар боппуруостарынан Амма Аллараа Бэстээх айан суолун асфальтааһын, академик Леонид Киринскэй аатынан лицей тутуута, хаарбах туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү бырагырааматынан тутулла турар элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр үлэҕэ киириилэрэ интэриэһиргэттэ. Итиэннэ Амма нэһилиэгэр сыбаалка боппуруоһа сытыытык турарын бэлиэтээтилэр. А у нас картон лежит, пластик лежит, шакалки туда же сливаются. И идет все в реку Ангар. Нижнележащие населенные пункты питаются этим, онкозаболевания, химия, все это происходит от этого. Маныаха отчуоттуур бөлөх салайааччыта Саха Республикатын экологияҕа министрэ Евгений Перфильев маннык санаалаах. Волнуют вопросы экологии, да, добычи алмазов, золота, лесозаготовки. Ну, это традиционные вопросы для Амгинского района. Но в этом году хочу отметить, что вопросы экологии как-то ушли на второй план. Ну, в Амгинском наследии вот вопрос впервые прозвучал уже публично по строительству канализационно-очистных сооружений. Необходимость уже назрела на самом деле давно, уже району пора определяться, где строить, и уже совместными усилиями начнем проектирование и строительство данного объекта. Бырабыыталыстыба үлэтин отчуотун олохтоохтор эт кулгаахтарынан истэн, туһааннаах ыйытыктарын биэрэн, хоруй ылан астыннылар. Республика дьонун нэһилиэнньэтин барытын хабаннар. Адьас эрдэттэн дуннук этэ. Наһаа үчүгэй эптиэ. Онон буоллаҕына дьон араас сэргэхсийэ түһэр. Уонна онноор бу бүгүн пенсионер дьоннор инники бүтүн тымтыктанан көрөн былаанына курдук буолаа. Бырабыыталыстыба 2025 сыллаах үлэтин аммалар биһирииллэрин биллэрэн, биир санаанан илиилэрин өрө көтөҕөн куоластаатылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Бу күннэргэ Горнай улууһун аҕа баһылыга Никита Андреев итиэннэ Бэрдьигэстээх уонна Одуну нэһилиэгин баһылыктара анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар биир дойдулаахтарын кытта миэстэтигэр тиийэн көрсөллөр. Алтыс сырыыларыгар олунньу 24 күнүттэн турунан бу күҥҥэ Курскай уобалаһыгар тиийэн үлэлииллэр. Ол курдук отучча биир дойдулаахтарын көрсөн улуус олохтоохторо түмсэн, хомуйан ыыппыт астарын, таҥастарын, туттар тэриллэрин, ону таһынан алтыонча баһыылканы ыыттылар. Манна анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар үлэхтэринэн анал оборудованиелары, тепловизордары, генератордары илдьэн тиксэрдилэр. Бу кэмҥэ связь мөлтөх буолан уолаттар связька тахсыылара арыый уустугуран арыый аҕыйах ыччаты көрүстүбүт. Ол да буоллар оттон кыалларынан барыларыгар дойдубут аһын-үөлүн тиксэрэммит дьон ыччаттарбыт уолаттар санаалара улаханнык көтөҕүлүннэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оттон бу күннэргэ Сунтаар улууһун делегацията эмиэ байыаннай дьайыы буола турар сиригэр үлэлээтэ. Биир дойдулаахтарын көрсөн гуманитарнай көмөнү тириэрдэн биэрдилэр. Ону таһынан байыастар сакаастарынан сыаналаах тэриллэри ыллылар. Хантыраак баттаһан дойду көмүскэлигэр сулууспалыы сылдьар Сунтаар байыаһа Юрий Гуринов көҕүлээһининэн байыаннай дьайыы балаһатыгар алгыс дьиэтэ балаҕан тутуллуоҕа. Уолаттарга харысхал буолуохтаах сири алҕыыр курдук улуус делегацията алгысчыты илдьэ барда. Николай Омуков сир иччитин аһатан түөрт эркинин ыраастаан, араҥаччылаан алгыһы түһэрдэ. Балаҕан дьиэтин тутуута былаан быһыытынан ыам ыйыгар оруобуна Кыайыы күнүгэр түмүктэниэҕэ. Бу арчы дьиэтин туох ыаллаах тутабыт диир буоллаххытына, бу киһиэхэ бу сэриигэ киирээри турар буойуннарга кыра даҕаны надежда наада, холобур, тирэх наада диэххэ сахалыы. Бу тирэх именно Бу арчы дьиэтэ бу тирэҕи именно кинилэргэ тиэрдэрин туһугар бу арчы дьиэтин тутаары хаҕалаатыбыт. Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэрин эҕэрдэ! Эйиэхэ бу былаахпыт, чумуруоммут уонна тоһун улууһун ууһун быһаҕын бэлэх уунабыт. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр маннык айан байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан үгэскэ кубулуйда. Уолаттар бу кэми олус кэтэһэллэр, дойду сонунун истэн, уохтаах кымыһынан утахтанан санаабыт бөҕөхсүйэр дииллэр. Аҕа этэҥҥэ дьылын үбэс пока суох кэллэҕинэ биллиэм дэсэ. Те уонна Сунтаар улуустары улууһун олохтоохторугар, Аллыҥа олохтоохторугар бары эҕэрдэ, махтал буоллун бу көмөлөспүтүгэр. Дьэ уонна кыайыы буолун. Бу сырыыбыт уратылаах буолла диэн бэлиэтиэхпин баҕаран ол курдук билигин Старлин үлэлээп буолан сибээс суох. Онон уолаттар көстөргө олус уустуктардаах. Ол да буоллар араас ньымалары туһанаммыт, ити тахсыталааммыт күҥҥэ уончалы уолтара иһин көстүтэлии турабыт. Улуус дьаһалтата хас биирдии байыаһы кытта сибээһи тутан кинилэр сакаастарын толорон сыаналаах тэриллэри тириэрдэн биэрдэ. Маны тэҥэ делегация сырыытын биир ураты көстүүтүнэн Запорожье киириитигэр турар саха былааҕын саҥартылар. Делегация тириэрдэн биэрбит гуманитарнай көмөтө оттон барыта бу балаҕаҥҥа түмүллэр маныаха отто бу харысхаллар билигин эмиэ үлэлэр нараарбакка үлэ үөһүгэр сылдьаллар уонна уолаттар сакаастара араас бэл диэтэр биһиги күн аайы утуйар бу сымнаҕас суорҕаммыт сыттыкпыт кинилэргэ олус күндү онон хас биирдии киһи туора турбакка бу гуманитарнай көмөнү хомуйууга тирэх буоллуҥ Ньургуяна Григорьева Радомир Сергеев Сунтаар Хаҥалас оройуонугар Сиинэ остуолбаларыгар кыһыҥҥы маршрутный учуот ыытыллар. Бу сылын ахсын оҥоһуллар чинчийии кыыллар уонна көтөрдөр популяцияларын кэтээн көрөр соруктаах. Учуоту Өлүөнэ остуолбалара айылҕа пааркатын Сиинэтээҕи кластерын госинспектордара ыыталлар. Бу сылга кинилэр иннигэр 19 хайысханы чинчийэр сорук турда. Маннык экспедиция кэмигэр сэдэх кыыл сүөл суола көстүөн сөп. Күн бүгүн инспиэктэрдэр 105 километртэн тахса учуотунай хайысханы чинчийдилэр уонна номнуо бастакы түмүктэри таһаардылар. Зимний маршрут учетунан били көрдөхпүтүнэ улахан улахан кыылларбыт бааллар. Тайах, кулааһай өттүн көрдөхпүтүнэ суола элбэх. Оттон мас көтөрүн туҕун ыллахпытына былырыыҥҥытааҕар быйыл кыра. Тоҕо диэтэхпинэ, били былырыыҥҥы дьылбыт үүнээйитэ арыый мөлтөх этэ. Отон үүнээ отон үүнүүтэ туоҕа ол иһин мөлтөҕүттэн иһин кыылларбыт мас көтөрбүт арыйаадьы аччаабыта буо. Кулун тутар иккис күнүгэр Арассыйаҕа аан бастакынан наставник күнэ бэлиэтэннэ. Өрөспүүбүлүкэ бочуоттаах наставнига бириэмийэни Муома искусствотын оскуолатын дириэктэригэр Анна Федороваҕа туттардылар. Биэһэнтэн тахса сыл үлэлээбит бочуоттаах учууталы үөрэнээччилэрэ эҕэрдэлии кэллилэр. Кини ииппит оҕолоро улаатан, ситиһиилэнэн, өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх артыыстара уонна култуура үлэһиттэрэ буолбуттара. 2024 сылга Саха сирин баһылыга Айсен Николаев учууталлар көлүөнэлэри иитиигэ үлэлэрин суолтатын бэлиэтээн, бочуоттаах наҕараада олохтуур туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Ким буолбуппун мин бастатан туран Тамара Константиновна Афросимоваҕа махтаныахпын баҕарабын. Биһиэхэҕэ наадыйаллар эдэр ыччаттар биһис бэбитигэр хаһан баҕарар төһө да улааттахтарына оҕолор иһин биир оҕолор биһигини көрөрбүттэхтэрин учуутал курдук көрбүттэрин бу билиһи төһө сааһырабыт иһин биир учуутал курдук көрөллөр саха өһүн хоһоонунан холобура кырдьаҕастан сүбэтин эдэрдэр энчимин диэн онон бу икки поколение дьон холбосоҕуна үлэ тахсар буоллаҕа дии олох даҕаны барыта. Сүрэхпин оҕолорго аныыбын диэн бүтүн Арассыйатааҕы күрэхтэһии өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэр Саха сирин араас улууһуттан педагогтар түмүстүлэр. Кыттааччылар өрөспүүбүлүкэ чиэһин дойду таһымыгар көмүскүүр иһин күөн көрсөллөр. Быйыл уопсай 60-тан тахса сайаапка киирдэ, онуоха уон хайысхаҕа түөрдөн түөрт кыттааччы сүүмэрдэннэ. Кинилэр таһымнарын уонна маастарыстыбаларын 24 эксперт сыаналыаҕа. Куонкурус түмүгэ сарсын биллиэҕэ. Эбии үөрэх үлэһиттэрин профессиональнай күрэхтэрэ аҕаланна. Сүрэҕим сылааһын оҕоҕо аныыбын. Күрэххэ төрдөн түөрт кыттааччы, үрбэ биир улуустан кытта сылдьаллар. Бүгүн уон номинацияҕа төрдөн түөрт киһи кыттар. Аһаҕас уроктар ыытыллаллар, проектная сессия ыытыллар уонна үөрэх программаларын защиталыыллар. Айар национальнай кинигэ кыһата тэриллибитэ быйыл 100 сылын бэлиэтиир. Бэлиэ тэрээһиниитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Айар кинигэ кыһа үлэһиттэрэ ыалдьыттаатылар. Ааспыт 2025 сыл түмүгүнэн ааҕыыны көҕүлүүр, литератураны пропагандалыыр сыалтан Айар кинигэ кыһата сыллата ыытар куонкуруһугар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саамай ааҕар улуус аатын Мэҥэ Хаҥалас улууһа ылла. Маны сэргэ ааҕар дьиэ кэргэҥҥэ уонна бастыҥ ааҕааччыларга бириистэр туттарылыннылар. Бу күн Майатааҕы Кэнчээри уһуйаан иһинэн үлэлиир Мичээр литературнай түмсүү салайааччыта Капитолина Семенова «Ойуур остуоруйалара» диэн кинигэтэ сүрэхтэннэ, кинигэ айар национальнай кыһаҕа бэчээттэнэн таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун дьаһалтатын кытта айар национальнай кинигэ кыһата бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу тоҕоостоох түгэҥҥэ Мария Ивановна Брызгалова аатынан оҕо библиотекатыгар сахалыы тылынан оҕо ааҕыытын сайыннарар киин арылынна. Өскөтүн биһиги оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн ийэ тылбытын таптыырга, ытыктыырга үөрэттэхпитинэ, Кымыс сыттаах, кустук өҥнөөх сахабыт тылыгар тапталы иҥэрэ турдахпытына, сахабыт тыла кэхтиэ, сахабыт тыла уостуо суоҕа. Саха түмэлэ төрүттэммитэ 139 сылын бэлиэтиир, онно дьүөрэлээн «Люди и промыслы Якутии» уонна «Ткань времени переплетение традиций» диэн саҥа экспозиция арылынна. Манна турбут экспонаттар саха норуотун устуоруйатын уонна култууратын билиһиннэрэллэр. Туттар малтан-салтан саҕалаан, киэргэлгэ, симэххэ, таҥаска-сапка тиийэ, Даҕатан эттэххэ, пуондаҕа 100 тыһыынчаттан тахса матырыйаал уонна коллекция хараллар. Итиэннэ араас быыстапка тиһигин быспакка ыытыллар. Сыл устата биһи элбэх быыстапкалары турарабыт. Быйыл онно бу экспозициябытын саҥардыбыт. Геологияттан саҕалаан 16 үйэҕэ диэри көрдөрдүбүт. Манна сүрүннээн биһи айылҕабыт. Оннуттан 17 үйэҕэ Саха сирэ нуучча судаарыстыбатыгар киирбитин туһунан эмиэ баар. Саха хивиккилэрин туһунан выставка буолар. Мин барыта авторскай үлэлэрим буолаллар. Хас биирдии тычинкаларынан хаалаан сэбирдэхтэригэр, үөннэригэр, көйүрдэригэр дылы барыта илиинэн оҥоһуу. Ыҥырабыт, кэлэн эргээн, көрүн. Саха сиригэр норуот маастарын күнүн көрсө элбэх тэрээһин буолар. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга улахан быыстапка арылынна. Манна маастар-кылаас, куонкурус уонна форум буолла. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Уран тарбахтаахтар нарыннык чочуйан, ыпсаран-хопсорон, күн талбытын дэлэччи уурбуттарын харах хайҕыы, сөҕө, кэрэхсии көрөр. Таатталар төрүкү да талба талааннаахтарынан суон сураҕыраллар. Ону Лидия Богатырева дьиҥ-чахчы туоһулаан тумус туттар дьоммут сырдык мөссүөннэрин үс ыйы быһа сыралаһан, сүҥ сөрүөнэн оҥортообут. Ону бэйэм иитэ сылдьар сүөһүлэрбин отучча сыл түүлэрин мунньаммын, дьүһүнүнэн наардаан, боолдьоҕун игин бэлэмнээн истэххинэ, атаак дьүһүнүн ойууту бэлэм буоллаҕына да түргэнник оҥороҕун. Дьоҕурдаах дьон тугу барытын сыа-сым курдук тутан, кэрэҕэ кубулуталлар. Валерий Дьячковскай сиэн харах мас лабаатын мутугун төҥүргэһин кыһан, аалан, үс сүүстэн тахса дьикти оҥоһуктаах итинтэн кэнники чочуйбуттарын талан аҕалбыт. Санитарнай ыттарга анаан 12 образтаах туохтаах үлү таһаардым. Тоҕо диэтэххэ мин аҕабын ыттар таһаарбыттар, өлөөрү ыттаҕына, хаана баран өлөөрү ыттаҕына, өттүгүн ол иһин был аҕам куруутун ыттарга махтанар этэ. Уонна оттон байанай серия баар биһиэхэ. Быйыл Саха сиригэр норуот маастарын күнүн көрсө элбэх тэрээһин тэҥинэн буолар. Холобур, Россия оһуора диэн конкурсу 19 дьоҕурдаах дьахтар сэргээн 60 сантиметр туоралаах уонна усталаах панно оҥорор. Мария Портнягина күрүчүөгүнэн тардан омуктар доҕордоһууларын оҕуруонан ойуулуур. Хас биирдии норуот киинэттэн орнамена гына оһуора код буолар эбит. Ол аата биһи куйааргын ыйыттахпытына бары тэҥҥэ олоруохпут диэммин оннук санааттан маннык үлэлээн эрэбин. Онтон Хатастан Ситим норуот айымньытын дьиэтэ хамаанда тэринэн кэлбиттэр. Ол гынан хас биирдиилэрэ ким сиэлинэн кылынан өрөр, тириинэн тигэр, таҥас кырдаһыннарынан аттарар уонна сабы хатыйан оҥорор. Хас биирдии киһи сайдар, үүнэр. Кини буоллаҕына уонна бэйэтин көрдөрөр, дьоннору көрөр. Ол иһин наһаа наадалаах туһалаах конкурстар дии саныыбын. Билигин республикаҕа 3 тыһыынчаттан тахса киһи норуот уус-уран оҥоһугун кэккэлэтэр. Ол сатабылларын бастыҥ үөрүйэхтэрин уонна 2030 сылга диэри сайдар тосхоллорун форумҥа дьүүллэстилэр. Республикабыт Ил Дархана уурар сыала-соруга диэн бу креативнай индустрия диэн, ол эбэтэр бу экономикабытыгар промышленностан эрэ буолбакка, дьон болҕомтотун тардар продукция тахсан, атыыга таххан дохуот киллэриитэ. Ону биһи элбэттэхпитинэ бу биһи экономикабытыгар уонна культурабытыгар сүҥкэн улахан суолталаах буолуохтаах диэн бэлиэтиибит. Оһуор мандар ойуулаах оҥоһуктар, туос иһиттэр, таҥас-сап, чочуонай чорооннор, кытыйалар норуот бараммат баайа. Итини уран тарбахтаах дьон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэллэр. Сарсын сахалыы таҥнан симэнэн Дьокуускай киин уулуссатын устун сэлэлии хаамыахтара. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлигэр өрөспүүбүлүкэ норуотун маастара Марфа Оконешникова быыстапката арылынна. Кини Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, үлэ бэтэрээнэ уонна Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Быыстапкаҕа дьахтар кыһыҥҥы мааны таҥаһын кэмпилиэктэрэ көрдөрүүгэ турда. Кинилэр норуот уус-уран оҥоһуктарын үгэс буолбут ньымаларынан тигиллибиттэр. Палантиннар, чаппараахтар, таҥастар, төрүт атах таҥаһа уонна суумкалар бааллар. Маастар бастакы бөдөҥ үлэтэ 5 сыл устата тигиллибит улахан чаппараах. Үлэлэригэр айылҕаттан уонна саха норуотун култууратыттан сирдэтэн ойууну-бичиги туттар. Быыстапка кулун тутар 16 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Тугу тигиэххин баҕараргын толкуйдуугун, онтон айаҕын, онтон материалын көрдүүгүн. Ону, конечно, биир, икки, үс сыл барар. Онтон тигэҕин, конечно, ити бысвайдаах оннору өр тигэҕин. Бастаан мин ойууну түһэрээри сатаабат этим. Ону миэхэ үөрэппитэ Окоемова Яна Петровна. Дьэ ордук иистэнэн-иистэнэн тугу баҕарарбын тигэн-тигэн бу бачча элбэттим. Түмүккэ спорт сонуна Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ Алексей Турнин аатынан спорт саҥа уораҕайыгар бүгүҥҥүттэн волейболга эр дьоҥҥо Саха сирин чемпионата саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ аҕыс бастыҥ хамаандалара күөн көрсүөхтэрэ. Былырыыҥҥы күрэхтэһии түмүгүнэн алта хамаанда кыттар уонна бастакы лиигэттэн икки хамаанда тахсан оонньуу икки бөлөҕүнэн барыаҕа. Бастакы бөлөххө Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Өлүөхүмэ, Мииринэй хамаандалара, иккискэ Дьокуускай, Таатта, Ленскэй, Нам улуустара бааллар. Кыайыылаах аатын кулун тутар ахсыс күнүгэр билиэхпит. Хамаандалар эһиил Ньурбаҕа ыытыллар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар кыттар иһин путевканы былдьаһаллар. Саха сирин оонньуутугар алта хамаанда барар мантан. Онтон икки бүтэһик буолбут хамаандалар Чурапчыга биир нэдиэлэнэн Чурапчыга бастакы лига күрэхтэһиитигэр эмиэ алта путевканы былдьааллар. Ол аата бу күрэххэ алта путевка оонньонор. Онтон кэлэр биир нэдиэлэнэн буолар күрэххэ эмиэ алта путевка оонньонор. Бары күүстээх хамаандалар. Билигин Саха сиригэр волейбол хайдан турар. Онон бары хамаандалар күүстээхтэр, тэҥнэр. Фаворит диэн суох. Ким кыайар олох биллибэт. Уус Алдан улууһугар Зарница байыаннай оонньууга кыттааччы сыллата элбээн иһэр. Быйыл орто сүһүөх кылаас үөрэнээччилэригэр ыытыллыбыт оонньуу төһө хамаанданы түмтэ, урукку Зарница оонньууттан билиҥҥи туох уратылааҕый? Биир идэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Өскөтүн ааспыт сылга Зарница 2.0 байыаннай оонньуу улуустааҕы этаба орто бөлөх үөрэнээччилэригэр үс хамаанданы түппүт буоллаҕына, быйыл икки төгүл элбэх хамаанда кэлбит. Хамаандаҕа төрдүстэн саҕалаан сэттис кылааска диэри уоннуу үөрэнээччи киирдилэр. Билиҥҥи Зарница уратыта диэн урукку курдук эппилиэт былдьаспаттар. Көрүҥэ балайдаҕына өлбөх, аҕыс көрүҥнээх буолар, хамаанднай аҕыс көрүҥнээх уонна алта личнай көрүҥнэрдээх буолар. Холобура, өлбөх көрүҥнэрдээх, манна буолла строевой подготовкаттан саҕалаан военизированнай эстафетаҕа тиийэ уонна личнай командирдар, сапердар, медиктар иин күрэхтэрэ барыта баар. Күрэх сарсыардааҥҥы өттүгэр хамаандалар стройунан хаамыыга, азыка кэтиигэ кытыннылар. Химическэй хектэртэн хаххалыыр таҥаһы кэтиини оҕолор ордук ыарырҕаттылар. Төшөдүк аста нормально. Блин, ол атыттар кыналлар тоҕоро костюм. Тугу ыарырҕатта? Тимэхтэрин, шөдүк киирэн испиттэрин. Ону кэккэ оҕолор аптамааты ыһыыга-таҥыыга ордук долгуйан бэлэмнэннилэр. Барыта быраабылалаах орун оннугар буолуохтаах. Максимальным 36 секунда оҕорбутум. Тоҕотой. Тугу ыарахата кэпсээн? Оттон барыта ыраатты хатарытын билин үчүгэй. Сороҕор долгуйаммын хайааччыбын, онон киһээччим. Но билигин билигин хатыбын үчүгэйдик. Орто сүһүөх кылаас оҕолоро борбуйдарын көтөхтөхтөрүнэ, аны биир-икки сылынан олох үчүгэй буолсуохтар. Оттон сарсын улахан кылаас оҕолоругар бу байыаннай оонньуу ыытыллыа. Айаан Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.